Благовещений башне тӱвыра да Ончер рӱдерыште у выставка почылтын. Ты гана тудо Медведево районлан пӧлеклалтын. Экспозиций ты районын ойыртемже дене палдара. Тудын эртен толмо корныжо да тачысе илышыж нерген каласкала. Ты ончерлан ятыр экспонатым Медведево районысо тоштер гыч кондымо. Мемнан район, Маскасола район, кугу деч кугу республикыште, поян район. Тыште уло шуко мастарлык еҥ, вообще талантливый еҥ-влак тыште, ну, шуко. Тиде ий театр дене кылым кучеш. И мемнан кудемыште уло тыгай лӱмлӧ айдем, кӧ чыла вот шкен илышым театрлан пыштен. Тиде Николай Михайлович Арбан. Вот. И тыште уло тыгай, ну, тудын арвер-влак уло, картин, тудо вет сӱретчӧ ыле эше. Тыште уло информаций историй нерген, тӱвыра нерген, мом эше. Ну вот помимо вещей Арбана, какие еще здесь есть? Ага. Тыште уло, тыште ме ончыктена костюмым, могайым мемнан районышто ыле. Вот. Эше экспонат-влак тӱвыра нерген. Дора, сейчас. Ой, икымше гана, поэтому мом эше. Мо тыште эше уло? Тыште уло. Может быть, об экспонатах ваших местных мастеров? Да. Тыште уло экспонат-влак, кудо мемнан мастарлык ыштеныт. Тиде вот корзина, вышивка. Оргымо, вот. Оргымо. Эше Каласыман, тиде мероприятий «Поликультурная карта Марий Эл» кугу оҥай проект кышкарыште эртаралтеш. Йошкар-Олаште илыше тудын унаже-влак тачысе кече марте Курыкмарий, Волжск, Морко да моло район-влакын тӱвыра да историйышт дене палыме лийыныт. Тиде 15-мше ончер, тудо октябрь мучко пашам ышта. Ноябрьыште эстафетым Марий Турек район налеш. Чыла район-влак дене палдарымеке, 2030 ийыште ик кугу выставкым чумырат. Тудо Марий Элын 100 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтеш.